Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi bertemu lagi kita dalam video kali ini. Oke, jadi apakah perkongsian yang saya akan kongsikan kepada tuan-tuan dalam video kali ini? Jom, mari kita tengok. Oke, jadi dalam video kali ini saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan semua bagaimanakah cara-cara untuk saya hasilkan saya punya desain t-shirt. Oke, dan desain ini pula akan digunakan untuk dimasukkan dalam mockup t-shirt nanti. Oke, jadi yang pertama sekali tuan-tuan, apa yang kita kena ada adalah yang pertama sekali kita perlu ada kita punya lakaran awal dulu untuk kita punya desain. Oke, bila kita sudah ada lakaran awal, oke, seterusnya contoh macam saya ni saya gunakan saya punya kamera. Oke, contoh dia begini. Oke, saya sudah ada lakaran awal. Jadi yang seterusnya kita akan snap gambar kita punya desain yang kita dah lakar tadi. Snap. Oke, dan desain ini pula kita akan gunakan untuk kita masukkan di dalam kita punya Adobe Illustrator nanti. Oke, jadi dia memang singkat, memang ringkas lah. Cumanya ada mungkin yang sudah berkepakaran atau sudah ada kemahiran yang tinggi. Oke, kepakaran yang tinggi mungkin dia tidak perlukan lagi sketches nih. Cuma bagi saya untuk ketulinan desain tu saya perlukan buat beginilah. Oke, untuk saya buat lakaran dulu. Oke, dan kita punya lakaran yang ini kita akan masukkan dalam Adobe Illustrator nanti. Oke, jadi yang seterusnya kita akan buka kita punya Adobe Illustrator. Oke, kita buka software Adobe Illustrator. Oke, dan gambar tadi itu kita masukkan dalam kita punya komputer lah, kita import dia. Oke, kita copy, send kepada kita punya komputer. Oke, dan bila kita punya Adobe Illustrator sudah dibuka ataupun berjaya dibuka, kita akan create new. Oke, yang ini kadang-kadang menjadi masalah kepada designer. Sebab bagaimanakah ukuran yang sesuai untuk kita gunakan nanti bila kita masukkan dalam mockup. Jadi untuk saya akan gunakan size A3 ini. Oke, lepas tu kita buat dia portrait. Oke, kita create. Oke, so dia akan keluarlah dia punya artboard nanti. Cuma dia ambil masa sedikit bergantung kepada performance kita punya komputer. Oke, alright. Jadi sekarang ni dia sudah buka Adobe Illustrator. Cumanya kita perlu tahu t-shirt dia ada 4 bahagian. Contoh kalau untuk t-shirt biasa ya yang round neck. Oke, yang pertama dia ada bahagian depan, bahagian belakang, lengan kanan, lengan kiri. Oke, jadi apa yang kita perlu buat dalam Adobe Illustrator ni adalah kita cuba buat artboard ni jadi 4. Oke, caranya kita pergi layer ni, kita klik artboard, lepas tu kita tambah 1, 2, 3, 4. Oke, jadi sekarang ni ada 4. Oke, ada 4 artboard. Oke, jadi untuk sekarang ni adalah untuk lengan panjang. Kalau kita mau buat dia jadi lengan pendek, kita perlu ubah untuk artboard lengan kanan, lengan kiri ni. Oke, jadi caranya kita pergi artboard tools, kita klik, lepas tu kita klik yang ini, kita resize dia semula. Oke, contohlah saya mungkin saya gunakan size yang begini. Lepas tu yang ni pun samalah sebab dia mana mungkin kita punya t-shirt dengan pendek dan lengan sebelah lengan panjang, sebelah lengan pendek kan. Jadi kita buat dia begini. Oke, dan seterusnya yang ini depan, oke, yang ini belakang, lengan kanan, lengan kiri. Alright. Jadi kita berbalik kepada drawing tadi. Oke, drawing tadi. Oke, jadi yang pertama sekali kita kena ambil dululah kita punya drawing yang kita ambil gambar tadi itu kan. Oke, jadi dalam komputer saya ini saya sudah transfer awal-awal. Oke, menggunakan saya punya Samsung Flow. Oke, sebab kita boleh ambil. Oke, mana tadi? Samsung Flow. Lepas tu kita copy yang ini. Kita drag pun boleh tuan-tuan. Oke, jadi sekarang ni kita sudah masukkan kita punya desain yang saya ambil gambar tadi. Oke, kita masukkan dalam kita punya artboard. Oke, contoh dia begini. Alright. Oke, lebih kurang lah begini. Oke, dan seterusnya kita akan lukis semula kita punya desain ni. Cuma bezanya kita ni melukis di dalam komputer lah, bukan kita melukis lagi guna tangan tadi kan ya. Jadi ya ini saya kena selalu buat begini supaya desain yang saya hasilkan tu tiada samanya ataupun dia jadi tulin. Maksudnya tiada sama dengan desain-desain yang lain. Oke, jadi saya kena buat begini dulu. Oke, jadi yang pertama sekali kita kena lukis semula. Oke, yang ini kita boleh lock, kita tekan dekat kita punya mouse ni, kita klik, kita tekan dekat keyboard control nombor 2. Jadi sekarang ni bila kita klik, oke, tidak akan bergerak lah.
Alright, jadi cara unlocknya balik kita tekan Control, Alternate, tekan nombor 2 tadi. Okey, dia akan unlock balik. Okay, jadi kita lock dulu supaya dia tidak bergerak. Okey, lepas tu kita gunakan pen tools. Okey, pen tools. Okey, kita lukis semula yang kita dah buat ni. Okey, contoh ini. Lepas tu kita draw. Alright, jadi ini memang ambil proses yang lambat sikit lah. Sebab itu kenapa desain-desain yang kita tempa tu biasanya dia harganya mahal. Okay, jadi jangan tanyalah sebab prosesnya pun dia lambat. Okay, cumanya ada desainer-desainer yang lebih pakar, dia akan gunakan shortcut. Okay, jadi macam saya ni memang saya akan buat begini, fully manual. Saya buat memang desain saya ni saya buat begini. Okay, alright. Lepas tu kita draw. Okay, lepas tu kita boleh tukar dia punya warna. Okay, yang kita sudah buat tadi ni, saya tukar warnanya kepada merah. Klik OK dan dia bertukar merah. Okay, lepas tu nanti kita boleh modify lah kan yang ini. Kita boleh tukar-tukar macam contoh dia punya bentuk ni macam tidak seragam. Okay, jadi saya buat begitu. Okay, dan yang seterusnya sebab corak yang seterusnya yang di bawah ni semua dia lebih kurang ada persamaan. Jadi yang ni kita boleh copy. Okay, jadi yang saya boleh kongsi cara copy paling cepat adalah kita klik yang ni, lepas tu kita tekan alternate dalam kita punya di atas kita punya keyboard. Lepas tu kita drag sejak ke bawah. Kita drag dia ke bawah. Okay, so dia akan copy lah. Contoh dia begini. Okay, saya tidak ikut exactly macam saya punya drawing. Okay, cuma ada sedikit persamaan. Kita buat gitu. Okay, jadi sekarang ni design untuk t-shirt ni sudah ada asasnya. Jadi kita unlock semula kita punya gambar drawing ni. Tekan Control, Alternate dan juga nombor 2. Okay, lepas tu ini kita boleh simpan di tepi sebagai rujukan. Okay, nampak tuan-tuan yang ini sudah ada. Jadi kita cuba resize dia ikut bentuk yang kita rasakan sesuai. Lebih kurang begitulah. Okay, jadi kalau rajin yang ini boleh potong lah. Kita boleh crop yang ini. Cuma untuk kali ini saya tidak crop, saya biar sejak dia begitu. Okay, lepas tu ini kita boleh copy lagi sampai dia ke bawah. Okay. Okay, jadi sekarang ni ini untuk bahagian hadapan. Cumanya saya perlukan warna background ni. Okay, background ni yang ini saya ubah dia jadi background ni saya ubah jadi warna merah. Jadi kita gunakan rectangle tools, kita buat shape segi 4. Okay, lepas tu yang ni kita send to back, arrange, send to back. Okay, kita right click kita punya ni segi 4 tadi ni, kita arrange, send to back. Okay, jadi sekarang ni yang ni mungkin kita bagi gelap sikit supaya dia ada berbeza dengan corak yang kita buat di depan ni. Okay, contoh dia begitu. Alright, nampak menarik sikit. Okay, jadi yang ni kita bagi dia nampak lebih menarik. Kita punya design ni kita bagi nampak dia lebih menarik. Caranya kita klik yang ni, semua ni. Lepas tu kita tambah efek. Okay, lepas tu kita pergi efek stylize. Kita drop shadow. Kita tambah shadow. Tu kita boleh preview sikit shadow kita tu. Kita besarkan sikit. 6, 7, 8. Okay, lepas tu jaraknya kita ubah. Alright, dan seterusnya bila sudah berjaya kita akan klik OK. Okay, mari kita tengok. Dia nampak jadi begitu tuan-tuan. Alright, jadi inilah sedikit prosesnya. Okay, jadi untuk depan dan belakang ni biasanya desain ini akan dipengaruhi oleh yang depan. Okay, jadi kalau macam saya biasa saya akan copy sejak desain ni. Kita copy masuk di belakang. Okay, lepas tu kita right click. Okay, kita transform, kita reflect dia tuan-tuan, vertical 90 darjah, kita klik OK. So dia akan pusingkan. Dia jadi begitu. Alright, jadi inilah sedikit proses dia tuan-tuan. Okay, contohlah kita sudah siap depan dan belakang. Okay, depan dan belakang ni. So yang ini kita boleh develop lagi lah, kita boleh kembangkan lagi bergantung pada idea kita. Alright, cumanya yang ini saya akan gunakan sejak biar dah sama. Okay, jadi yang ini pun sama, saya copy, saya masukkan di dalam lengan pula. Okay, ini pula saya ambil bahagian bawah. Okay, lengan kita ambil bahagian bawah. Okay,
Okey. Okey, nampak? Okey, jadi dia berubah sedikit lah kan. Yang ini dia kosong separuh, yang ini dia full. Okey, jadi proses yang seterusnya bila kita sudah siap adalah kita perlu save kita punya design ni. Okey, bagaimana cara save untuk kita akan gunakan dia sebagai gambar yang kita akan masukkan di dalam kita punya mockup. Jadi caranya kita pergi file, kita export dia tuan-tuan jadi JPEG. Sebab Illustrator ni dia tidak sama dengan Photoshop, kita boleh gunakan save as tu. Yang ini tidak boleh, kita kena export dia tuan-tuan. Okey, jadi kita tukar ini design aku. Lepas tu kita klik export. So kita klik OK. Yang ini kita just biarkanlah. Cumanya kalau yang ini awak kalau yang ini kita mau guna RGB boleh gunakan RGB. Kalau kita mau guna CMYK boleh CMYK. Jadi kita biar saya tukar dia RGB lah. Lepas tu klik OK. So biar dia save dulu. Okay, jadi kita perlu ingat di mana kita save tadi. Okay, di mana kita save tadi kita punya design yang kita sudah buat ni. Mari kita tengok apa hasil lepas daripada kita export tadi. Okay, jadi kita export tadi di dalam di dalam saya punya folder lah. Okay, sublimation, lepas tu tutorial. Okay, inilah jadinya. 1, 2, 3, 4. Depan, belakang, lengan kanan, lengan kiri. Okey, jadi sekarang ni kita mau masukkan dia di dalam kita punya mockup. Caranya adalah kita buka kita punya mockup tadi. Okey, ini siapa yang sudah beli dalam saya punya kedai dalam Shopee, okey, dia akan dapat beginilah. Okey, dan seterusnya kita akan klik yang ini. Okey, jadi di sini ada depan, tepi kiri. Kalau saya buka dia ada tepi kiri ya. Okey, kalau tuan-tuan perasan tepi kiri, lepas tu belakang. Okey, jadi sekarang ni saya akan tunjukkan untuk depan sajalah. Okey, untuk depan saja. Jadi belakang ni saya tutup, depan ni saya pindah dia ke tengah. Gitu. Alright, jadi kita open file ni, kita klik arrow ke kanan ni, arrow ke kanan, biar dia ke bawah kita buka. Okey, jadi di sini dia ada banyak. Okey, ada banyak elemen-elemen lah. Okey, jadi untuk kalau kita mau buat mockup yang lain kita tidak perlu ubah. Cuma kita perlu ubah bila tuan-tuan beli saya punya mockup ni, tuan-tuan akan dapat begini. Okey, yang pertama front design, right arm design, left arm design. Okey, jadi kita buka front design. Okey, dia akan keluar begini. Kalau tuan-tuan perasan apa yang keluar di sini dia akan dapat di sini. Jadi sekarang ni kita mau ubah yang di sini untuk kita ubah yang di sini. Kita tidak boleh ubah terus di sini. Okey, jadi caranya kita dah buka tadi tu. Okey, lepas tu kita ambil design yang depan ni, kita masukkan di dalam yang ini. Okey, kita drag pun boleh, copy biasa pun boleh. Okey, jadi kita tekan enter. Okey, alright. Sekarang ni dia ada lebihan biru di tepi ni tuan-tuan. Okey, yang ini dia fleksibel lah ikut kepada kita punya kaedah. Kalau kamu mau ataupun kalau tuan-tuan perlukan dia penuh, kita boleh resize lah. Okey, kita boleh resize, kita penuhkan. Kan? Ataupun boleh biarkan dia macam tadi, tiada masalah. Cumanya ada kadang-kadang ada design yang kita perlu ubah lah. Contoh kalau saya biarkan dia kita resize ini semula, kita tekan Ctrl T dekat keyboard, itu kita resize. Contohlah saya biarkan dia tidak penuh. Okay, contoh begitu. Kita tekan enter dan kita close. Okay, alright, kita close, kita tekan yes lah. Kalau no ni dengan cancel ni maksudnya kita tidak mau ubah apa-apa. Okay, jadi kita tekan yes. Okay, kita tekan yes dan dia akan berubah di sini. Okay. Okey tuan-tuan, macam saya cakap tadi, kalau di tepi kiri dan kanan tu dia masih ada biru, so di sini dia akan tinggalkan sedikit bahagian. Kalau tuan-tuan perasan, sedikit bahagian dia akan tinggalkan. Okey, yang ini akan jadi masalah bila kita masukkan design pada lengan. Okey, jadi untuk selamat kita perlu try and error lah. Okey, kita double klik balik ini, lepas tu kita Ctrl T, kita untuk resize, kita besarkan sikit. Itu tekan enter. Kita close yang ini, klik yes. Okey, mari kita tengok apa perubahannya. Okey, sekarang ni dia berubah membesar, cumanya tidak cukup lagi. Okey, jadi kita perlu ubah lagi lah. Okey, alright. Ataupun kalau tuan-tuan nak selamat, boleh penuhkan teruslah. Okey, boleh penuhkan terus, tiada masalah. Okey, kita tekan enter, kita klik close dan yes. Okey, dia akan ubah. Okey, sekarang ni dia sudah full. Okey, jadi siap untuk bahagian hadapan. Okey, dan sekarang ni untuk mockup ni dia ada lengan sebelah kiri, sebelah kanan.
Okey, kita tengoklah bergantung pada design yang kita buat tadi. Kalau kita tengok corak ni, kan corak garis-garis ni dia lebih kepada ke kiri. Jadi kita buka left dulu untuk kita masukkan design yang left tadi. Okey, contoh yang ni kan, kalau kita tengok di sebelah sini dia banyak corak begini. Okay, jadi ini kita akan masukkan dalam Photoshop ni. Kita drag saja. Lepas tu kita resize dia. Okey. Kita resize, lepas tu kita close. Tadang. Okey, jadi dia keluar begitu tuan-tuan. Okey, jadi ini bergantunglah kepada kita punya kreativiti. Kalau tuan-tuan memang orang yang detail orangnya, maksudnya perfectionist, okey, mungkin tuan-tuan boleh adjust lah dalam mockup ni supaya dia sama contoh begini Okey, jadi kita cuba buat dia sama, kita cuba resize lah, ini kita besarkan. Okey, dan kita tekan enter, kita close, klik yes. Okey, nampak? Okay, so adalah perubahannya sedikit walaupun dia tidak exactly sama, okay, tapi nampak dia masuk lah design ni kan. Okay, alright, sekarang ni kita pergi lengan kanan pula. Kita double klik, kita copy design yang kanan tadi. Kita copy masuk dalam Adobe Photoshop. Okay, klik, tekan enter, kita close, klik yes. Tada, so dia keluar yang begitu. Okay, jadi nampaklah kita punya perubahan design. Okay, cuma dalam mockup ni, untuk tutorial yang detail lagi untuk mockup ni, tuan-tuan boleh rujuk video saya yang sebelum ini. Okay, boleh rujuk video yang sebelum ini. Alright, jadi itulah sedikit perkongsian bermula daripada kita punya lakaran tadi tuan-tuan. Okay, kita punya lakaran ni kita computerize masuk dalam kita punya design ataupun artboard. Lepas tu kita copy untuk bahagian belakang, bahagian kanan, bahagian kiri, dan seterusnya kita pergi file, kita export tadi kan, ke export as, lepas tu use artboard range 1 hingga 4, lepas tu kita klik export, dan seterusnya kita buka kita punya mockup yang sedia ada tadi. Okay, yang kalau tuan-tuan dah sudah beli. Okay, jadi boleh tengok saya punya link di bawah ni, sebab saya kongsikan link untuk beli mockup ni. Okay, jadi sekarang ni inilah hasilnya daripada desain kita tadi. Alright. Okay, jadi semoga bermanfaat video ini. Sekian, terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita pada video yang akan datang. Bye.